Shalom. Sebenarnya ukai doa pembukaan lagi, ucapan alu-aluan. So, salam sejahtera dan selamat pagi. Saudara kasihi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Bapa rohani saya, Pastor Nulai. Walaupun umur dia muda, tapi dia bapa rohani saya. Saya dilahirkan pada dalam tahun 1000 dapat meluangkan masa bersama kita dalam pada satu dan dua amat kita mengadakan graduasi yang pertama di MGC Sarawak Center. Jadi kita sangat bersyukur kerana Tuhan amat baik dan Tuhan dapat mengutus hambanya sehingga beliau dapat bersama kita pada pagi hari ini. Walaupun kita dalam minggu yang berlalu kita tertunggu-tunggu syarat dari mereka, jadi mereka tidak sempat bersama kita kerana pada ada kerana di luar ataupun balik ke kampung seperti saudara kita. Jadi puji Tuhan. Ya. Hanya bagimu Tuhan, segala yang layak dipuja. Kami mempesona, tinggikan namamu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, segala yang layak dipuja. Kami mempesona, tinggikan namamu. Haleluya. Sorakan, haleluya, oh sorakan, haleluya, haleluya, oh sorakan, haleluya, oh sorakan, haleluya, haleluya. Kita ini terima kasih besar yang Tuhan kita Yesus pagi itu dengan peluang yang diberi. Terima kasih yang mega ngagai ICM Malaysia serta mega Coordinator ICM Sarawak Pastor Melai serta mega Dr. Robin. Di udah mai berita mana cukup mana ngagai menua kita di kampung ngagai ngagai gereja kita di kampung Korea itu. Dengan platform ke Badan Misi ke di Kumpul Pemain kita tadi International Christian Mission. Ini cukup mana berangsang lepas sebedau kami diajar ber tahun 2018 tadi dari orang Kristian di berkenyap. Erti aku tu tadi nak mayu penemu di dalam bahkan bentak di, di pelajar tang tegal program SCM ke di diajar tadi kagai kami buat di itu dia mimpi Pak Bodoh satu yang tadi lebih kagai pribadi kita ke jadi orang Kristian. Sapa Tuhan, sapa Allah Ta'ala, nama kebuah Yesus direkang, nama kebuah darah ya. Jadi itu, itu tadi penting kagai aku ti nitiah ke Tuhan tadi tidak nemu pelasar kita itu. Jadi kita dekat main kita boost sama kita dekat main ngagai orang bukai. Jadi kedua tadi Pak Muda dua tadi dia Roh Kudus tadi kalau lupa ke gereja atau muka seperti utai itu cukup berguna aku. Sebetul kalau ICM jadi dia mengasai tadi penemu amat kurang. Jadi dia itu megak lagi belajar terus ke model 3 penuh bab 13 pada itu pada habis. Jadi bakku ICM tu sitik platform atau ke sitik jalai. Dia kena terus sendiri lagi ke pengarap kita semua. Lebih kita di area Kebetulan nama kebuah tadi mayung orang dekat nanya bertanya tadi kita nak boleh nyaman yang mana tadi kita dari pasar lah. Di benda tadi dengan platform ICM tu. Jadi baku periksa terima kasih yang ngagai Tuhan. Tegal peluang tak kemegak kena beri yang tadi jadi orang ke dipadu jadi sikut belajar dalam kelas ICM tu. Baku cukup-cukup terima kasih. Jadi terima kasih mega ngagai ICM Sarawak. Jadi terima kasih mega ngagai tenaga pengajar. ti chukup bendar ngajar semua kami tadi awakka kami lebih belemati, lebih nemu agi enggau silik nama kebuah kitai nyadi orang Kristian seritu awakka penemu nya tadi dikena kitai mega ngidupka kitai empu dalam Tuhan sereta mega ngajar orang bukai. Jadi terima kasih sereta meregat ngagai unit Persekutuan hari tu. Terima kasih. Selamat pagi. Tu munyi ko jaku translasi dulu kira ngena dalam bahasa Iban pastor. Ok terima kasih selamat pagi kelebih agi pagi tu aku sebagai nembiak pelajar kelas ICM ari Gereja CIM Nanga Budu aku terima kasih ke udah belajar enggau kelas ICM tu. Aku mega lama siku orang ti udah nemu Tuhan, udah ngelala Tuhan, munyi ko jaku kitai, tapi pengalaman, penemu bedau chukup. Au, kena ngajar diri empu, dia nya ngajar orang bukai. Jadi munyi ko satu utai ke sebut dulu tadi, iya belajar ke dalam kelas IC tu, ba bagi aku lah, laban aku siku orang ti amat-amat deka belajar, ba modal satu tu chukup manah, chukup dalam ngasuh reti agi ke baka ni kitai. Ka ngelala Tuhan. Lalu baka ni mega kitai ka nyemakka diri ngagai Tuhan? Lalu baka ni mega kitai deka mai orang datai ngagai Tuhan? Nyadi tu pekara ti penting ba bagi aku. Okay, aku ngasaika dalam pengidup aku tu chukup lama udah arap Tuhan tang terima kasih kelebih agi uhh kitai bisi uhh orang ti nguluka kitai, orang ti mai kitai dalam uhh belajar ICM tu, tu chukup manah munyi ku kitai tadi. Lebuh kitai begunaka baka menua kitai Kabau, Krian, Budu penguasai kekurangan orang ti sanggup ka ngereja ka pengawa Tuhan. Dalam ba menua kami ba Nengah Budu baru tu taun kedua bisi pastor. Ok jadi ngelama tu tak naka ulih meh menyadi meh orang tapi ngelama tu ka belajar kelas ICM tu nadai orang ngajar. Tapi diatu chukup manah. Puji ke nama Tuhan. Jalai munyi ko nya tadi kena ku ngujung ke saksian aku uhh ati udah tu ila udah tembu model tu model satu, model dua, diatu model tiga nya pertengahan. Enti ke hendak Tuhan, enti peneka Tuhan, aku mega siku orang ti ka enggau kita malai enggau Tuhan. Ok, jadi terima kasih saksian aku bagi tu. Nya chara kitai pagi tu chukup meransang meri dorongan ngagai semua kitai jadi serimbai enggau hari graduasi tu. Aku sebagai Koordinator ICM Sarawak meri besai terima kasih ngagai Koordinator Kelas ICM di Simpang Pabo enggau bala pelajar-pelajar ICM. Syabas diucapkan kepada semua pelajar. Beri tepukan yang gemuruh. Jadi utai ke manah Mesti kitai sukung utai ke nama iya tadi ke ngan tu betul yang tadi kitai anang viral ka. Amen. Laban iya enda mai mulia ngagai nama Tuhan. Ti kitai meda bekeni ka uhh dalam bup kudus nya kadang-kadang ari mayuh orang nya tadi siti aja utai jadi viral ba bup kudus nama kebuah. Laban nya mai mulia ngagai nama Tuhan. Diaku ka uhh mai kitai mimit ngagai sejarah pelayanan kitai di Simpang Tabo tu tadi. Mungkin sekeda kitai laban kitai enda baka orang di menua bukai, orang barat ti iya bejalai lalu dicatat iya ari bulan iya ngejang ke rumah nya dalam pejalai iya semua pulai nya. Nama ti digaga iya sepanjai jalai nya tadi lalu di direkod semua nya tadi. Jadi kos lah nya nyadi siti bahan ti chukup bernilai bila dah 10, 20 taun, 30 taun kemudian iya ka meda utai nya tadi nya ngawa 30 taun tu dibanding iya enggau ke diatu tadi. Mungkin iya kitai ke diatu patut didurung ba budaya kitai nya ngerikod pengawa Tuhan ke dikereja di dalam pelayanan kitai nya tadi. Di baka sida ke nembiak nya sida ke baka sida tu ambi ke banding. Nyau udah 10 taun kemudian sida reflect nama pengawa Tuhan ba pengidup sida tentu nya nyadi dorongan ba sida iya. Amen. Ha. Nyadi aku kemari kami duai lama udah pulai ke laban deka enggau ke orang. Um. Nyambut taun baru di Serikai tu. Laban kitai menyadi dalam Tuhan ke mayuh bansa Cina bisi. Nyadi kangau tiap taun aku endang bisi ke Serikai laban bisi family Cina kami ruai dia tadi. Nyadi udah nyambut taun baru lalu ke Sibu. Nyadi sanus aku bisi muka diary aku ke uhh start ari pelayanan aku di Sibu. Laban ku kala ready di Miri 7 taun, di Sibu 9 taun. Jadi of course lah sida ke Susi nemu maya aku agi bujang sebab aku udah sekula. Jadi aku selalu ngelawa sida di Krukut. Cuma iya tu tadi, Bup Kudus madah, iya enda sebaka enggau mensia ke bukai. Nya lah kebuah iya tadi ninga Jesus tu datai ba endur nya enda mansa menua nya, ka enggau orang meda. Enda ke ulih. Laban iya tu pandak. Enti orang Judah mayuh nuan nya tadi pandak. Ngerunding diri empu ti ku enda datai dia rugi. Orang bisi ke nemu topik tu, ku enda nemu. Pasal sapa ke ngajar nuan agi ti nuan deka miss aku topik nya. Untuk ngajar siku nuan aja besai enda ungkus iya. Sapa ke ngajar siku? Au, enti aku enggai enda ku berunding baka aku ke siku iya aja ke ngajar. Nya meh agi enda bisi orang berunding ke nya. Aku kala student aku siku aja kala meh aku. Laban aku ngira enti iya amat amat ka belajar siku ku ajar iya. Tang iya kala iya berunding ke diri empu enti iya lenyau siti topik iya rugi. Nya chunto. Nah. Dikesema ke kitai cherita tu tadi enda salah baka enggi Sakius tu tadi. Nyamai amat dia. Iya ga duit bisi. Kaya iya. Nama kebuah deka kiruh enggau orang begau dah. Tak antar nuan siku orang gaji iya maya nya tadi. Temu Jesus ngasuh orang ke tebilang nama nya datai ngagai rumah aku. Au. Sakius udah ngaga bekenya iya. Orang suruhan iya ngasuh iya datai betemu Jesus. Bos aku besai iya orang kaya ngasuh lu datai ke rumah aku. Kada Jesus bedau bedau bereti Jesus ka datai. Betul ke enda? Laban Jesus iya ukai ngiga orang kaya. Kita ninga cherita ba pengujung tadi iya ngiga orang ke kesat, orang ke bedosa. Nya alai Sakius ngena kediri empu ngena chara dunya datai maya nya tadi. Iya enda ngena kekuatan kekayaan iya. Iya ulih nganjung orang kin tadi. Iya mungkin iya nemu enti Jesus tu di digoda nuan ngena duit, ngena rumah ke besai, iya tentu enda datai. Nya alai manah agi aku empu. Datai din iya empu ke enda ulih. Sepi diri empu baka nya tadi. Teleka iya, runding iya ke enda ulih nya tadi. Ka belanda meh dulu ari orang mayuh. Ngam enda ga kayu nya senutuk enda ga depan dia tadi bisi kayu ke besai. Kami bisi mansa endur nya di Jerus di di Israel tapi ukai pokok nya tapi jenis kayu nya amat nyamai tiki kayu nya. Nibuh tu pandai niki nuan enda nya. Au iya laban dia tadi tak nama nya. Ari baruh tu nya nyamai menua niki. Bup Kudus madah iya lalu. Belanda lalu niki ka balu janggi-janggi nya. Nama nama lebih ari tu ku iya. Amat pintar. Nya meh orang ke kumbai kitai tadi orang ke genius. Lebuh iya ka ke utai iya mesti bulih nya. Tang enti kitai nya alang-alang ati ka ke utai nya mimit pen utai nya penanggul. Nuan enda bulih nya. Iya tu endang munyi ku orang niat iya tu tadi mesti tercapai Sakius. Di meda kereja iya ukai enda ganu orang magang belama sida iya nipu dia ngambi ulih dia nadai mih peduli. Nya alai lebuh iya ka meda Jesus nya orang lah nemu mutak udah ga nuan sengau pendiau enggau bansa nya udah ga dijangkit niki kayu. Dikutuk orang meh iya, kapa ke peduli iya madah. Yang penting aku meda Jesus. Datai dia tadi, Jesus fokus nya tadi nyu ukai ngagai orang mayuh agi deh. Iya mansa endur nya, kati ku enda peduli ke kaban, kumbai kera ukai ke nya. Sapa ke niki ke jangkit. Enda enda pun bisi meh Tuhan berunding diri pikir. Ti ari orang mayuh nuan ngereja siti utai ke nyelai ba mua Tuhan. Pengingin nuan ka meda, ka betemu enggau Tuhan. Tuhan meda ati kitai. Amen. Tuhan ngangau ke iya ukai ketegal iya ngeligi kayu nya, ati iya. Nya alai ku Tuhan madah, Zacchaeus nurun nuan ku iya. Laban aku ka nama nya tadi bemalam ba rumah nuan. Apu. Naka pengaga-ngaga Zacchaeus. Ti aku Zacchaeus enda nurun aku, temuai diri ku dia. Selamat pagi. Puji Tuhan ulih kasih penuduk Tuhan kitai ulih betemu begumpul ditu pagi tu au. Syukur ke sesian aku madah ke pengidup sebedau masuk kelas ACM asai ke mayuh utai ti enda ulih di temu ti bedau ditemu pasal Tuhan. Pengudah masuk kelas ACM dia aku ngasaika diri diberi ati lebih semak enggau Tuhan lebih ngelala sereta belajarka jaku Tuhan enggau lebih dalam. Baka nya mega pengudah kitai abis kelas, abis belajar, sama-sama meh kitai meransang sereta mai bala bukai ti bedau nyadi pelajar sama-sama meh kitai rejista diri masuk kelas ACM au laban nadai pengerugi ti kitai masuk kelas ACM tu laban Mayuh utai ti patut dipelajar kitai pasal Tuhan Yesus kitai. KM tu mega aku meri terima kasih ngagai tenaga pengajar kami nya Pastor Dominic ti semampai meri nama tu belajar enggau kami semua. KM tu mega aku madah ke pas tu SCM kitai tu patut di patut diteruska laban ICM tu chukup beberkat ti setiap iku kitai au ke nya aja kesaksian ari aku Tuhan berkat semua. Kitai semua beredikan ari AGC Reverend Ned enggau mega AGC Kampung Krian. Jadi tu sida-sida ti bantu kitai dalam apa nama nya tadi kereja pengajar ngambika kita di Kuching empu lah sida tu. Jadi laban seiku. Ti akan enggau ke teri ke deka budu ila kami timpang ila. Jadi nya beguna ke tenaga pengajar ti lebih. Laban bukai nama aku minta ampun bala leader laban aku pun agi menang belajar ba MPTS jadi kelas aku tadi agi alang-alang. Jadi hari satu, hari tiga, hari enggau hari empat tiga kelas nya. Tiga iti nya tadi perlu di attend tiap-tiap minggu. Jadi bedau abis ku enda meri maya abis guru nya nemu berapa tu meh maya tau maya abis. Tau jadi enda kebuah kalau satu meh mantu tang aku endang bisi kin tetap kin ga ku enggau. Tau jadi kita bukai nadai mina minta tulung kita besampi ke kami sebuat. Jadi munyi ku jaku Tuhan tadi. Ngajar amat ti aku malik ngagai aku sebaka Zacchaeus sebagai mensia sigi tau meh aku. Laban aku nemu mayuh bala nembiak ke amai tadi educated ari aku ke enggau dalam belajar. Tetapi ti nya tadi kitai ari belajar jaku Tuhan nya enda kira sapa pun orang ti ngajar kitai. Jadi terima kasih di aku ngagau ke. Pendeta enggau doktor mega ni pastor Winnie tadi. Sebelum kita ke situ nyampi ke bala inya kami sebuat aku mega kami empat kali tu kami lima kali tu. Sampi kami ngambi ke Tuhan meri penemu lalu mega terus nyampi ke sekaligus ke bala student-student ke agi belajar ba dalam model program. Jadi model satu. Dekat ke mulai inya bulan dua tu, jadi minta sida iya mega terus ba maya tadi baka orang ke udah mega. Ok di NGC Rumah Renit lalu mega Ngabau lalu mega kitai di NGC KK. Ok nya aja. Apai di surga, kami datai ngadap Nuan pechaya ke pengawa ti meritaka Injil. Enda ulih diserara agi pengawa ngajar jaku laban lebuh nuan ngirupka anak tunggal nuan datai ke dalam dunya disebut dalam Bup Kudus Jesus nya meh jaku Allah Taala. Lalu Roh Kudus nuan ti bekereja meri pengidup, meri ibun ngiring orang ti ngereja pengawa bejalaika berita manah nya. Sebagian daripada tugasan pemberita Injil iya nya ngajar ari Jaku Tuhan. Nya alai sida tu udah dipadu ditu Tuhan ti ulih champion teaching ba simpang kampung ditu tauka ngagai endur bukai ba tempat-tempat ti udah ditemu sida iya bisi potential betumbuh dalam firman Tuhan. Tu sampi nuan mengurapi sida iya secara individu sesuai enggau kehendak Tuhan. Karunia ke udah diberi nuan ngagai sida iya Tuhan. Enda nangka nya aja tang akan berkembang lebih luas agi, meningkat dalam wahyu ba revelation Tuhan ti diayanka nuan Tuhan lebuh sida berlutut di hadapan nuan Tuhan, nuan ngayanka sida ngena kuasa Roh Kudus nuan, iya nya hikmat ti datai ari Tuhan, firman ti idup nya tau ngubah kami ari runding kami ti limpang ari jalai nuan. Ngambika ari jaku Tuhan ku Tuhan bansa kami di menua tu pulai ngagai Nuan. Ngagai asal kami digaga suba neladan gamal Allah Taala. Ari nya Tuhan kami dianjung Nuan nyadika wakil Nuan, nyadika duta Nuan dalam dunya tu. Orang bukai tau meda nya meh mensia ti dicipta Allah Taala amat-amat digaga Iya lebih ari nyadi orang Kristian tang ngayanka ulah neladan Jesus Kristus. Sida iya ukai semina ngajar diri aja tang sida iya empu diau dalam perintah Nuan. Bisi value, bisi nilai kerajaan surga di dalam sida iya. Dia orang ulih beteladan ke tu. Dia orang deka meda ingin baka ba kisah para rasul. Orang ke bedau enggau nya tetenguk sida iya aus deka ke utai ke nyadi ke dipeda sida iya nyadi. Lalu orang deka enggau dalam gerutu Tuhan laban sida iya endang deka pulai ngagai gamal Allah Taala ke endang originally. Kami mensia ti kita menurut rupa dan gambar Allah. Terima kasih Tuhan, kami serah ka semua tu enda tentu bisi ba tenaga pengajar. Menekanka nilai-nilai iya nya Kristian ti nitihka ulah pendiau Jesus Kristus. Terima kasih Apai dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Model satu hidup model dua. Dengan nombor dua. Minta maaf. Penerima ketiga Cermin Anak Umpur model satu model dua. Dian Anak Jambung. Tu model dua. Model satu, model dua. Kalau anak ini. Indo. Model satu, model dua. Jeneral telah penamat. Lendaya Nanjang. Dan tiga. Menamatkan model 1, model 2. Model 2. Teresa anak Kedawa. Tunai. Tunai. Graduan kumpulan 2 ini. Pakar anak. Rini Hana Igai. Rebecca Singer. Florenda Chura, model 1 dan model 2. 2 dan 23. Bagi dah tamat Luka 1, Luka 2, 23. Aram kita semua sama. Haleluya. Segala kami dalam nama Jesus Kristus Tuhan, Tuhan menjadi Tuhan serta pembebas penghidup kami manusia. Terima kasih ke semua bala menyadi bala pelajar dua tamat modul 1, modul 2, lalu dengan terus ke pelajar sebenarnya. Pagi itu Tuhan, semina kami gaga hati boleh menemati ke pengawal kerja terima sijil tu dan bukan semina jadi ketanda aja, atau ke setiap anak-anak penentu tetap disikap ke jadi berkat.